Fatalo fatu pa ia lasi so tatou atunuu ina nei foi tae ma tangofia le lofa mananga lei o tatou tapausidi o le langi. Mua pea no fatu lo le fio le nganga pa ia le tatou maftanga i nei foi tae ma tangofia le aso nei le aso 2.5 masina toru luafe 2.5. Tatou te sisi ali fu o le manu malo di suafa mamalu o le toro tatou tama le alo ma le nganga pa ia. O te whātalo whātu leo whenga renga tofia le tua so se whata whai taulanga i tau sunga i whawhengainga mo tau whalitua o au whalupenga mo tau whalitua ai me se fwoi lupe whaalele o le tara leia fionga i ali pātele o se taulanga ma le itu ainga sa ma lorso i fua ma lo fwoni langi i mama. O le paia lava lea i le fio le au mamanu le tātou malo le fionga le tuia anga tumili whano va le toa sua lo vide lua ma lau ma siofo. Ia fia foi te mai tai pandemia ma tatu whainga malo lo iai le teimi nei na fio lava leo au mpapai le mawalunga o ainga ma lato tama o tama foi ma lato ainga le sau whainga le pito iluma ia Samoa ia tu muampule tu au ma lataua ainga le tai ma le waa o fonti le whanga reina foli tato malo mai Amerika Samoa le fio lau fionga le kovana sili ma lau masiofo
a pe fo le mauta i lunga man mauta i lau li im tamaita i le senate po le senatoa le mamalu lava le ia sua ma le vai fanua fo mai tulangi sa ole ma sale ambua ma le lau niu sa e lua le afio faatui ma la au na motasi to o fale ula ma upu ia te oe le motsa talofa lava tatou pokalame masani fo'i e me se fo'i tulaga faatatia mo le nifai aso auā foi le faafogaaga o tamā ma tinā matua o se o tatou mafutaga faifai pea malo le soifua malo le lagi mamā ia amae'a le amataga o le tatou pokalame ia faapena lea na tatou aga'i foi mai se upu mai le fioga paia le atua tāua tele mo i tatou i taeauma lava me se lava taimi e maua le tatou avanoa tatou te fitufa ai ai na le nganga lava Yesu e a toa mai o tatou taumawhainga ai me se foi tatou whaasoa me la lea na tatou hangai Mike e se vi inga mai le tua ia na tatou hangai dole ila na fionga pa ia ia po lea foi se tufa o le tufa mai ai lo na fionga e ala mai la na fionga pa ia mo i tatou whaanufo file mu ai ma amata ina tatou waso ia Yesu. Oh
Ia le viinga lea le atua mai lea whai pese me te tisi mai tanu ngā manono. Lea whai pese me te tisi, ia o le pese lea le whatoa o maneia na langi ina lea whai pese a nganga pa ia a fio mai. Whapena fo ini ni tai au e tātou te nei whaasoa i le upo le atua ni nei tai au. A nganga pa ia a fio mai. Lea e mua pēna o toi whaatulou le fio le nganga pa ia i le tātou mawhtanga le nei tai au. Ia, ma le nganga fia ma le nganga whaftai. O lea wa toi whaatanuina le tātou pokalame. Lea o te whapēna o whaatalo whaatfoi i le soifua maua ma langi maina ia te o tau le alofa tūnoa man manuia mai le atua lo tātou tamā a toa ma le li o Yesu Keriso lo tātou o li ma lo tātou whaola. O le tatu tusi whai tau la mo le nei tai au. Wa mo mere tusi o ane, nona mtau pue lima, whai tau ina le tosu ma le fitu, whaangata mai e le torus funu Maleifua. Ioane, nona mtau pue lima, whai tau ina whai upo torsu ma le fitu, whaangata mai i le torus funu Maleifua. Whaafonga o leo whai tau ina. O le tamāfo ina awina mai au. O ia lava ua moni mau ia te au. E le i whanongo lava o tau i lona si ufofonga. E le i wa ai atu foi i lona tino mai. E le tu mau fo i lana fionga i te tonu ia te o tau. A wā o le na ia awina mai tau te le tali tonu i ai. E sue o tau i tusi. A wawa o tau manatu tau te mawai le ola e whawawau. O tusi fo i ia o loa moni mau ia te au. Whamanuia le tua i le whungaina o lana fionga pa ia. I le whai upu e wha tōris Maleifua whapea e sue o tau i tusi. A wā ua o tau manatu tau te mawai le ola e whawawau. O tusi fo ia o loa moni mau i a te au. Ma nei le upo le atua mo i tātou ni nei tai au e ala mai le tusi Ioane. E eisi whi au tā ua o lo tau whamtareina mai i le nei tai au ia i tātou. E mawhai iau na whaupu whapea se whasidi mo i tātou nei tai au ta mā matina a mai e se upu po le atonu na wale winga o le tātou tus whai tau le nei tai au. Po le male lenga a le atua ala le na fionga pa ia. E mafua i se a e fōringa mai ai ato i ngā manatu. E tātou te whai tau le fionga pa ia le atua ai tātou te le malama ia. O whee whaavae mai ai po whee oso me i tui nga manatu nei. Ia i tātou o tangata whai tau le fionga pa ia le atua. E iei se whi au tāua o lo whamutareina mai i le nga manatu. Lea tātou te whisidi fo i o whee me oso me i tui nga mawhauwhaunga whapenei ma tui nga manatu whapenei. Ia e tele lava whesili e winga i le whaitawina o le fionga pa ia le atua. Ai le malama mai. E whapea se mawhauwhaunga a wā tātou whaasoa po le tātou taiala ni nei tai au, e ala mari tātou tusi whaitau. E mawhai le tangata o na whaitauina atoa na wale fionga pa ia le atua. A risi mea, se i vanga nā o na whaatangahina le anganga o le atua, e wha malamaina le upu. Longa winga e se le tāua, peia le tātou tusi whaitau le nei tai au. Peia whaitauina o le fionga pa ia le atua, mwhintatu whaitau a toa lawa se o na uma. A o le whaatanganga mai le anganga pa ia le atua, e nē te whaamalama mai nei le upu, ta māmatina. E moni mwhamaoni ia le manatu. E te whiu lawa te whaitau le fionga pa ia le atua, se vanga nā wai ai le nganga pa ia, nā te wha malama ina. E whoringa mai
ua na o se tu whaatasinga o manatu maua lunga ma le tāua, aro iai le mautonu, pe le maua i foi se mautonu. Longo winga, whingo fia ian tatu whaitawina, ma whaitau, mea le lei, mea tāua, tala uma lava i winga ia Yesu Kiriso. A ieri mena e tupu ai, e te le o maua ai se mautonu. I tu umana ia tātou newa i temi i le te le tangata e whaitawina le whionga pa ia le tua. Ala iai le mautonu, na te le maua i foi se malam la maanga. Ale nei la taia, e ele mea le wato e musu mai i tātou o le nganga o le tua, po le nganga pa ia lea. Po le nganga le tolu tasi pa ia o ta maa o le alo me le nganga pa ia. Lana whionga ia iai e wha malam la maina i tātou. E tā uala, langa toa tēne ia tangata e waitaru tusi pa ia. Nau mai lola i le whaari ela to manatu. E ile mele misi. Toa ai malama lama le whionga pa ia le tua. Le iai lea o le nganga o le tua, po le nganga pa ia e wha malam la maina oe maha ma tātou. O le mea moni lava e ta tauna tu inatu le tātou wola ia Yesu Kiriso. Le se a ngā tātou te whaitawina ele whionga pa ia le tua. Au tātou wola e le o ia Kiriso. Le tasi na vahenga o le tate i loa, le vai e to te ele i tātou. O le tātou tara noa le tus pa ia po le whionga pa ia le tua. Wha amalam la maina i tātou. Au tātou wola e le o iai. E le o iai Yesu Kiriso. Loinga, e tā ua tele le tuina atu o tātou wola, ia Yesu Kiriso, e nei papai atu lera le upo le ri. E mahfua mai sia, e mahfua mai, e ala le tātou sala mua moni. Ia ma le tātou whaatua tua i le tua ia mausali. E le tā ua ia, leiti o foi a toa te lo tangata e whaitau, a ngalo ia te lātou. A whai ro i ai Kiriso i ati oe, mai le o tu ina tu foi lo wola i Yesu Kiriso, ma e o e mua foi e te le mawaina le loto sala mo moni. O le stangata e te le whale tonu le mea, te le mea, le o tato wawa ai e. Whai lea tala, fatu ia mea le mania, mea e, na o ti apo le fia ai. E sau whai tau le whionga pa ia le tua. Mua, ia maua fo'i le sala mō. Teimi lama te maua le nganga o le sala mō moni. Teimi ana a matanona he malam lama. Ia, au tātou ia e oke, ia maua le whātua tua mausari. O mea umani e te tāpenai, ma e malama lama ai. Wana whaitau inara le whionga pa ia le tua e mwhaiena, whio mai le nganga o le tua, wha malam lama ia te oe. E ala lea i lau wawa ai atu i awala e whaale lea ati liele tu whalanganga. O ai awala. Awala ia pio le tō anga haru le lotu ma whanongolongo le upo le li i e langwa ina e whaifi au. Whaifi au alofa. Wai e whaifi au tato te loa. E oki e le nganga. E wa ai le whaifi au. E ola le nganga te whanongolongo ai lana launga. Te whaadongolongo ai le upo le li. Awa iatu i mafutanga whaatus pa ia. Whaitawina ai masu e sue le whionga pa ia le atua. Ia, poho haonga whaaletus pa ia fo i peo na masani. O mea ia, e te mawhau ai. E ala mai ai le nganga le atua e whaamanama oe maha. Tātou umadawa. A whai o le atu ina atu lo wola ia Yesu Kiriso. O te whautua ina oe le nei aso. Whaatino loa. Ma amata loa na tu atu lo wola ia Yesu Kiriso. O le taimila vea ai le whionga pa ia le atua o se au auna. Taimi whina o se whaatua mwanga fo ile na le ngango Yesu Kiriso ia te oe. Ma ua whaataunu ina i fo'i le mafutanga vāwara lata o tātou ma fuafuanga le atua mo i tātou. Le oa le i, le tamau ainga le i, o le ola e whawawau le i. Tasi al mele misi, o le anganga le atua
e fesoasoani e fa'amalama lana afioga. Ia, o le tatou fa'asoana taeao nei tamā ma tinā, tatou loto tele, e tu'i o au tafa, fa'alogologo ai, me se fo'i uso ia keriso. Ia, o tatou maapolo fesa o le tusipaia e malamalama uma tatou tusipaia, te leo tangata. E hau whamanatu ia tātou awane i misi ia iai lea ngang o lea tua. A iai la kama lea, oko. Ia, sue lo tusipaia e te talo, whaafio ma lea nganga pa ia, o oe o se tangata vai, o hau se tangata vai, o hau se tangata wha lei, o salambo, vai, me wha pēnā. E te ole atu i lea tua, fuhai mai lana nganga pa ia. Ena, e mwhawalea leaka, te ofo, i mea lofa lea tua, le wha malamalama ino oe. Ia, peo le tūlangana, lui mo i tātou, a whai wai manatu loa le tūlangana, whai lo le temine, ma whātau nuu lo le temine, ma tuu lo Yesu ke riso tonu i ati oe. Te lua mafuta, whamanama i ati oe. Nai wa aile le te lo isi whamonianga, nei lu mātu e te le loinga, e te tala mai le fionga pa ia le tua. Whaafitai, ta māmatina, malo le, hon sai malo foi whanongo longo le upo le li, uso motu whaafina ia kiliso, whamonia le tu ia te otou, ne ngalo ia te otou, whamai Yesu, ai fia, tau wa uluma o le larolangi, whapena whaina o fia tau oe, i lumo lo tama le nganga na tatou wa mafatianga wa me uma tatou fatasi ma tau Yesu o le ali faola fa pena foi no tu Yesu tau o foi tatou i lono tama ma va ai mai ai tatou o me uma ne o ni fa pe tatou ese sa uma me le fiong pa ia le tua mai se vi ingo le tua se to le tatou pokalame pe na masani ai.
le tua mai le kalesia kakoliko mai taufusi. Ia, mane o vi ingo le tua tātou te whaalongolongo ai, ma tātou mawhawhau ai. Ia, e sere mana ia pia tātou maua pia le nganga le nā tātou te fia ai. A misi lava tātou ta mahamati nā mātua. I le whaaruina lo teimi e whaalongolongo ai, se mawhawhaunga whale nganga. Ia mea umalava, ia tātou o tangata whātua tua. Ia tātou te loto tele pia i le tai au, ma le tai au. I le nei nā teimi lewa iwa minute o te ai le tula e baru i sini au se tāria nei. Ia o tamu whai atu le tātou maftanga. Ia o le atoa lava le tātou maftanga. Ia le ngata le o maua fisota inga ma le whiunga le atata noa te sa. Pe ia le masina nei po se teimi nei. Le ana matata noa e whai e lana. Ia tūlanga fo i na mafua e na tu wa mai Samoa mo New Zealand. Ia ise temi na maua lea ia na tu e whia mawhile a tata noa tātou po kalami masani. Au tonu an masina le na tala noa mai ai. E whātonu e se tasi o vaenga tāua pero na malanga mai i Samoa i New Zealand. Lea so vini nei ro wa pena i lea so nei wha umai foi le wha moe moe pero na tu wa atua ia tamai tae maota i Samoa. Wa foi so na tuangane pele. Ia leota le roi alii nua atua. Ia msalon nei e whatanu ina ai. Ia lona teimi muli po le whare lawa singa. Ia na whapena fwoi lea o na mafuta atuai maainga mai whafo. Ia na ta ape fwoi le nei aso. Na muvlese lau tātou te whasal lau ai. Ia ma whaatasi mai fwoi le tamai tai maota. Ia whai mai fwoi se tala wa misi fwoi tātou. Ma le tātou po kalami. Ia ai o le nei la taia. Tā pena na vale malu whareanganga tātou. Mafo whaunga whareanganga. O mafo whaunga ia lea i le mele na o whalongo ai. Na o whalongo ai le vai aso le te atu. Vai aso le te atu. Na whai mai ei se whamtalanga a le komsina o leo leo. Mike, peia le mua ia Mike le video lea. E ma whai o na tā ina le video lea. Ai tātou whaalongolongo ai ta māmati nā. Tasi nem tāpu ai. Sea ma whaina o whaongaanga. E tā se video e lunga tātou pokalame. Ai si wanga nā lava se me tā upu. E tā ua tele. E ta tau lava o na tau malama ai. Ai mese fo i le tāpua inga o lo tau whaia e hara le tatalo. E lea nā wa amata na fua mai tele o taru sanga. Ma tali mai le tua. I tele o mea sa tu atu i ona luma, mai le tele o temi tātou te tatalo ai, ma tātou tatara noa ai. E lese mea e a whina le leanga, e au pea ona e sida fia, po whewo o ere maa losi o lo tamu whainga wai, e au wai mai lava. Tele ana le fia tangata pea whapea tātou te tara noa, whapea nei, pe tātou te tara noa, ta māmati nā, ni mta upu onga, e tele ana le fia e ti Apollo. Lala na le fia te Apollo. Ona e pi lato te mai ala ngona vina le awatau tau swafa o le tua i menei. A oai e tau. O tātou o tangata o le tua. E tau pe Yesu. E tau pe le tua i mea uma tātou te whaia. E le o le whaanganga lao le tua po mea le whaanga i le te Apollo i le tua. E whaanga le swafa o le tua. E la lafi me sili. Mo mana wha mai Yesu, e iei temi e mai e tangata, mo meo luko whi ai, e o ofu mai pa umamoe, a o tua matotonu o luko whi ai. E whapenanan mele i e tātou te mini ta māmati nā, lea tātou te tala noa, ma wha malama, e a awa ki ngāra ki Apollo, nanga len tātou wha alongo i polo inga Yesu, lea tātou te whaati noa, ona mai lolero ti Apollo, whai mai tāla whapea mai. Awa ko ke kauka warsua fore ri nanga le whai mai le whiunga pai ale tua. O le poko i ar ki Apollo. O le moko hale lei ar ki Apollo kuspa ia. Al moko hale lei ar lafo ki Apollo. Wa hifi e whurito tele o tātou. Le tātou whaasore nei tai au. E tau mai ai tātou le mena le tupu. Le whaonga inga ar ki Apollo. O le whiunga pai ale tua. Le au tātou loa peo. Isi whai au tātou loa le. Wa whai mai lato perfetanga e winga i mta punga onga i o tu lai mai.
Le ava tātou wa ai e. Whape nā la tātou, o te leo temi. E tātou te le vai ai. Tātou te whitu whaha i le nganga o Iesu. Tātou eo whaatasi me le nganga pa ia. Le tātou tātou tununga. Ia, o roa whio Iesu i o talang. Ma whai ana whape fo tālofa Iesu. Tālofa Iesu. Whape nā umā tātou, tangata wa a whia. Wha amala maina. Au e te mā, le melana a e mā. E tau Iesu, e mā fo Iesu ia te oi. Te minane, le whihito tangata. Tangata ia le tau mumoti a Apollo. Laila lafi mei tua pēna whitala Iesu, e iei temi, e o ofu mai ei pēni maha moen, tangata ne ale loma me o luko. Laila tato te wawa ai, le tele o luko whe ai. Ale mesiri, o le tato te loa. O le mesiri, le tato te tari iei. A tātou whaitawina nā lea whiunga pa ia lea tua, ma whaise tātou whaasoa whareanganga. Ona mai no la ia le pi o ke ngia mai tātou. Iana whatu lea, e lea whaina. Po whea te sanga soloai, e lea whaina lawa ia mātou. Mātou te whia lawa mātou langa e tasi lawa le whamsinonga. Ar temi nei peo vai atu lua redi le video da le la tai natu. O sau no ai lea whiunga le komisina o leo. Le whiunga ia longo i tino apa au. O lo whape nā, o na ia whamatalaina ai, le mōliaina o le tamaitai e suafa ia lise, pēr no lausi le whiai. O le nei tamaitai, ia ise tusi ua vevesi ai fo i le atunu, tei pei umon mele na tupu ia Samuelu. Le ena sa wei Samuelu whaina na mōli maurunga le pokalame whina le ni usila le tauta iae. Pai ele le moli mau a Samuelu. Apolo le pokalame lea, ma ta lai atu loa le mamaro le tunu. Ma wha matala ina i loa, ma lato lango ina i loa. Ma wha aleanga ai, le tamari anga, le toa tele o tangata ai meise lava, fo ia nei leo. Nena mo umare navi vesi, nanga leo loka le rii leo o Samuelu. Nena mo umare vesi, ala lava e mai e tangata nei. Tangata na le whaira whamatalanga, o le pokalame le o le tauta iae. O le pokalame le na le tō te iloa. Ia, e te o kei le se meu iei pia whapea o te whamatalaina, nanga o mena le la whaira tātou whaasoa. O le pokalame la lea, le ana lato whaia le te le o le ngai o inga, e winga le mori mau a Samuelu le na whai. Le ana lato whamatalaina i nungon mamaro le tunu. Ia, ina mo aviana me tāput whamisnonga, ala lava e whai lava. Na whai lava ele a venu tapu whamsinonga, na su e leo, maua Samuelu tu whamsinonga, a e whai lava le lato wha malam lamahina, i mea lava wua pehi a lato ni whamasina. Ia na wā ngā i whai whamsinonga na le daso dosum leo no, te tari tonu, a mai ar whamsinonga na, a e wha maongia, mea ia, le na whai e tama lea e pepelo. Nonga winga e a ngā i mai leo le pokalame a tasi. Le ana mo o mai nei lim tau pule la tau whalongongo le sau noa i le whionga i le komisina o leo. I na tātou watu leo se manatu le tātou pokalame. E tā mawai le tātou taritonunga, ma le tātou tāpua inga. Ia mawhai o na tupu, mai le melea, ia mawhai eo o na watu ti a Apollo nei. E whaamasino ina. O le winga na whamatalanga. O le whamatalaina, le whionga le komisina o leo. Ia le tusi lea, ma le tamaitai leo o lise. Ia maua se malam anga a tātou. Ia na whaawau atu le tātou pokalame. And Mike, please. Ia la so kolo o maki. Na so kolo o maki le whao me le kusi lea asi mawhine le ia le se ngari i le tanga ngore. Leo kauri mai ngā kemi ngā kusi lea. O le kusi lea. Ngā wha-addressa ngā i official lawyer sidi. Ai kopia ila ia le whiunga le minista ia whauaro Harris Usta ia maungi komsinga. Ia ma le whamkalanga la o ia o lo o iai ia le evidence po le mori mau. E mea whaikingo. E mori mau mai ai hapea ngā o le awhia le whiunga tamatai pare mia ile maliu leo le tamatai professor leo Caroline. Inga ua kauri mai inga kusi le so kolu o maki. Ia sa whanga yoi lo mako susu enga. Sa mako ngā lue lo mako ia e whakingo susu enga mka ngā lue enga.
ia ma confirm uma kele o le allocation se sa ko mo kusi le fa ma le ka ua pe sa o mo me ia ka ua mai elise ilanga kusi len tu inga ku le official lawyer si le kopi mai ma ua mai fo ngal minister ile ma ia le kolu va ia so le fa ki mo su nga le o ia ma fa ma ki ngo mai ele ma se me fa ma o allocation se sa ko mo kusi e ka veka ingala o le ka o mal kusi me nga o faile la fongo o le tau me sino ile aso limo february iso so engam tanga luenga so aku yo tau me sino ele ia fio ku le fio nga tme tai pa le mi o tau me sino ile aso ile i fa mo mo tau le resort me nga fio ku le fio nga pa le mi yo pa fa mo ngala ile o le aso fiku o february nga e ko le fio nga tme tai pa le mi ia kakala ia le ta o le aso fa to o le ni si le voi tangi te pau nga o le aso nga o ko le fio nga tme tai pa le mi o foi la le sim ka ku le fa pe nga ka o ka kai kwa i vavau nga o foi le kwa i vavau nga o fai me su nga mo fai me fam kala nga ila ko le kwa i vavau le ka o fa pe recording ma video ia ma mau mai fam talanga foi ka e le ma se me fa pe nga ku pu kwa ai fa mau ngia o rang ho o ku li se kwa i vavau kala i fa mau ngia o ile fa alu so le lungo le fa pe o le ngai ai o ma si ma fam kala nga le fa mau ngia la fa alu so le lungo le ma se me fa pe nga ma wo mai fam talanga ila ko ia mi vavau fa mau ngia o le foi nga o mai ia le sa mo fa pe nga foi un kulkulo inga kanga luenga ia le tina le nga ia sia le mo li kwai statu ia nga o mai foi nga ma fa ma kala mai le mo se me fa pe nga la kala ngoi ma le mo li ele mo se fa kala nga fa pe nga fa ka o ku ia tulanga le mai o sina fulanga o ia nga o mai malongo mai tanga lu o ia fulanga nga sau mal ki o fale le nga ia ku male o mo lia nge le ku nga mai fa tino tulanga le falo blave le fa ka i vai vasi o ki la nga o mai saulo o ia fulanga mai mal ki saulo male o le ka kala le fale o inga fa ko ma kala le fale o ke o lola po fe komun me le fe mai ia mai ka ile nga mai e me ia le ka uangi ai nga fa ko aka kala le fale le inga o akule o leo ma ki ngare nga o sau ki ngare ma le ki mai kuā inga o mai a foi nga fa so ia sia le mo li o ke le lola po fe le sau i mo me ia ka wa le mai ko i le kusira nga mo le ia ka ia attach mai le ka ako mo le ai perno ia makartinale le mera mari o le mfini ele o le nga fi po feo ia la me ka o me ia ele se ka ai o me o mai wa nga ile o le sia ki mai mo kam foi fa mau ni pe confirm ia le mo ngeli mo se me fa mau ia le ho ka o pe nga o ia le feo nga kuma kai para mi nga vala au mai ia ka e o kuai il Sheraton ia ale su aku Sheraton or kai muli nga o ko le fio nga te pa le me kua or kai mo tako ile kai ni fa o manga le retreat kai o le tako me sa fa ile Sheraton so me la nga fa ngo o nga le alu o kai mi nga nga kele ma ko resources nga alu le kai mi le ka o kua su e mai ni fam kala nga pe confirm ia le mai ma wa ko kai mi le ma se me sa o si foi kalanga le ka o lungo le fa alu so lungo social media fa pe wa nga ile o le so sumu le kingo ka mai ka ile ngo mo fatana mo si le film malo le ku sa ingila ingo skingale me amerika sau io son tu ngane me amerika e fa ka sela ma le si pe se ka mai ka ile la ingo tinaro mali o mai me amerika o mai va ku le kingo mali o le no por favor sa makala ngofo la ile si ai ele mo fainga release aku le kingo o skmai ka ile se lo ngo ma e un fa kingo ta to ho ko ale al forma
mai fiki pathologist anga le mai alang fa kingo le ka okonga fa piko ngama ko fa mako release ngalola ile yo kingo ngal keminga le la lo ba ba ingal corona ko a release la yo kingo mang kalsanga mai lola yo sia o fiela le men fa inga nga avi e cremate ai ma sungo foi tu lo fa fonga nga samu sungo kingo songo finge fi ma ola o ma avel le fulefu le alang mako fa si ngolo ile ia o chafinga ngal paunga ngo fuanga fa fa kingo me ia ngalanga o fa illa ko loku ia mo fa ko loku cremate ia ma fa pelongo ko anga ilo mo ma avele le kingo mali le fula ia fa mkalanga ia o fa alu so le lungo so mi fa pe ole o sungo ia ngo mas fatana ia mo fa pe fa ko nga mai le fiungo minsta le so i fo malolo ele ma se ngame fa mo ngi kala so fa ngo ia la ko yo lo fa ku pu ngi fa mkalanga ha pengi onga ole ele nga ko fa se inga yo fa fonga anga le ku ia mai se la ole alvo yo ke mi ole ka un fa ka su ngi me pe fa mo mai ole mere we ke mi ko kelle amor ka wa ngai lunga fai kala le sa o male fa ma ngi lunga so so ni ka lo ila ko ngi fa ku pu ngi am kala ai ku langa nga ye nga siringi le ma ngai me ko ma siringi po fio ye ma foi kingo ye le se me ngo fa nga ma le ala wo fa wo mo ye le ye ma le ala ku nga pu lu mo fam si mo fa ka le so fu limo a pelila e vala awela ka upu mai o lo fa au pe la sang yo man ko le ngomori mo fo i ile simoliang la fa au wala la sang ngai fa le ka yes fa le a fe ku maule le ka fio non kus fo la ia ma la fo ila u fa ko mun u ni ko sol ku la fo mo me ko mo pilio ka ngi ale ia au lia la so e vala au la ka upu mo fam sin le wo o ia te lo i fa fo ia ko pitus le hotele na fai mai fo ko kala me ni se ofisa fa sala la mai fa ya me se la volta tai ai o le ase sila mta malwe fa ona mo ni fo ai le fio ya sia o le kulanga nga le ki kilo in kanga ngal kemi o mai a fo ma ko fo mo ma le fio ngal te tai lo yesi i se awala e fai o fa ki ngala kula fo mo ila ko ni le hoila sama ang makofong wang ika o ma lo ia o in maleleo leo musila le fengal wenga ya mako le la mako ka mo fai fa uia ko inga se mako kangi criminal complaint ang leo musila ai fa uia ku le officer to mai lo ia sili se civil claim e fa wala ku lo ia sili malon musila inga ia kam fai mai la ko im fa ki ngor ku langa le i fam kalanga se yo mo fo fa alu mo le o le mi e mai lu mo ku la fo mo inga e kali ku la fo mo mala ko ku inga yo fa ki ba wala nga lo ki ki lo ma ko ke mi so le lang ma ko fo mo ba so ni ku ma ngi ma lo so lo yesi ya po mi la ka o le ma ko ka mo in mal le ni si la le mo ke ngal lo fa ka si o le mele o ma ko lo inga ngi o ave lalo lako episode nga fa yela ko pokala menga o ai o laki on mako o le ya mako o ma ko tango dinga lalo episode nga la o ile le nga fa ilungo le aso marara o fa transcript o ke mi le fa alu transcript ku si mo lalo lako fam kala nga fa ma o le pokala mela nga le o mako ki kilo i o le fa u ya ko mako kulanga le fa seale nga o yang usi o ngara mele o fa yele wori fa arbe fa mkalanga le fa ma ngi lu mo fa fonga nga malo le ele o ye ni si mawalulu nga lo masalo mi o lo o tu si o le kulanga nga le ki kilo i ma ko o nga masalo mi e ga ka fa ka si ma ka ile ya le se tulanga le o ngole foi mulsi de fio o ya ma ko se kusinga ka o mai ka ile ku nga ku o le fio nga foi le o malo e ka sanga inga ile o malo i langa ka upu le ku inga mai ni ile ofisore o le
mai in mai ko kau ki kilo ku ye o le kau a fia me I kulanga fa por kiki ko le mere ile kusile nga mai pe foringa mai ngalang avel kusile ile na fiuma inga ia fai mai se fa se polo inga fo ile e o kakau e fa malo lo le fiuma ko mai kai palmi ai fa ki mo su e ngare o le so melanga le masalo mi ma ko ke mi ma kulanga le ma ko ki kilo ye ile nganga mongi nga fa ki ngoi kusi so melanga le ka kilo pe ingi ku ko le ole o mai ka ile o lise nga au fa kasi fa ki ngongo mengi so mau ki ka la mau ke masalo mi o me fa por ki le ma fu en fa ki ngoi e kulanga ye kusi ai mai ma ko ye mar kulanga fa ki ngongo mo le fa ki ngongo ko ngolu e kusai malo kula fong pele fie mai la ka ya mako apa ole ma ki do ole o ngalu nga umman ka ngalu ole lima ka ingala van ele kula fong fa ki ngong ki uke ia manga ngalu ka uafi mai le foi foi ngoma ko ese mal fa ki ngong mi ngol kula fong okay lo ole ko kele la ko ye le fie on wale fa mali inga la ko on o la ye ku I fa por kiki o la lang ngoi la ko ai pe ku langa nga ya ma ko yo ma fa ki ngor ma ko kele alo mar ku la fum e ka wang fa ki ngor ma la fo nga le on ko fia o ko msi inga ia fa ki ngor ben ku sa mal sa o ka fa ki ngor o la nga ma ko ka ko o I ngor ku spa ia mo maku mali lie mo ki o mai ka ave ia ngiki po le ale fainga ka o le afo ile kele mai o kala le kun ai maku lo ala sa or ma ko fa ki ngo maku no ya se me la maku pole fu ai o le me bi ko sirin ka o ya maku ia awa nge ia ngi ku langa fa sol ku la fu e ku la I mai ko sio ka ko mai ia ku ma fo le file mu mo sanga le mu sio ka ko o le mau ko ave ia nganga lu ele ia mo se lunga por kula fong pe fai mai o kaka e mo lunga long kula ai fa pe o soli kula fong ele mo fai ma ko fa pe ele mo fai mo dia o e langa o e fai singo mo lunga le fa ki ngo ki ke nganga lunga ia e kusai mon ma ko ko ma kusai mo le ma kula fong o la lima ka inga fa ki ngo ma ko ngalu o le fa punga o le ma senga un fai lungo so mi fa masingo mai Samoa o Samoa fa masingo fa ki ngo ma ki au ke lovo ia wala fo nga uminga fa pele le ka ko e malu le kun o ngor poing fa nga solo fa masingo ngi pe ia ngo si la fia o ma ko le va ma ko sa unge e fa nga solo fa masingo ngi a o ila ko ngi o molia o le ala va e o ma kolo o le kolo ala o le e fa masingo au ma ko le va ma ko sa unge ave nka anga fa pe vo lo fa nga solo le famsino ia o ke longa o ma o ngal kali o file mo so ga ko o ngo le kele a ia kala fe ave ale mo ke ngo fa ma ko o ma ki kilo il fa nga solo ngo ngal ai ma se o te mi ora ma ka lo fa nga solo famsino ngai lo mole I o le il famsino ai o kulanga ia ma ko le mo wa ma sa ia ma ko a ma ka lo fam sino ma ko sa mo ke a il ko ai o kulanga fo nga lo ave fo I te fe au ngal tanga luenga o lau polo kiki na ka lau polo kiki ke e kisi e o maro lo e kisi e o maro fo nga ma le ele ko e ke le ko polo kiki lo nga o nga ro fa ki ngolo lo ngol o leo ke mi uma ele ko a fiala ia o ke minga me fa por kiki pe so o kon faia ia muri ka ia kula fo o me nga o fe nga le a ver tanga bu nga ka ko mai I tanga bu ngolo leo fa pui ka ki o mai fa malusia kula fo pa wanga Whaftai lava leo tau whalongolongo tama ma tina I le whatatanuanga fo I le media Samoa
ia ma le afioga foʻi le alii komisina o leoleo se o tatou atunuu. Ia e ai le tala fiafia e foʻi le tala faanoanoa loo amai ai. O le tala whanoa ia leo tātou noa le mea watupu pe le whamatalaina le komisina o leo ia o le tusi na lea e whinale na whasara laurunga o pēram te whailangi i le ana whaamanino mai le whiunga le komisina. Na ave le kopi i le au mamalu le tātou malo ia na ave fo i le si kopi o i le tātou loia siri ia ma le kopi na ave o le komisina o leo. Tu sila le pino to whaalongo ai len whamatala ili lava le komisina o leo. Ia whaupunga, ia mo le mau wha whinale mo le mau mo meo me whaatino, ia whinale i se mea na tupu le tūlanga le sa iele tinalea mo maliu. Ia lea lai ta uai ma awhia aidi le tūlanga whinale iaia tua inga ma masausalonga, o mea na tupu i le tinale wa maliu. Ia le te le ia se awhianga i tusi lea, o whamatala ai e lo awhia ai le tato tamaitai palemia. Ia, o le tala whaanoa noa le na. Ia, leo whamanino mai lava le whiunga le komisina. Ia le tūlanga wo i aile mata upu. Ia, o lea leana mai loa le tamaitai, mai le tusi lea la to whaitawina, tusi lea me la so tolu o finale o mati i le tausanga ne. Ia, le ana lato ua lo whai le lato suesuenga pe wha maonia. O winga ana mo meo, so se mea lawe avele ofisa leo mo mua suesue le lei. Ia le i whai se tūlanga finale mo lianga. Ia le lato suesuenga le whamatara le lei al komisina. E le mwhaina o to e suies whamatalanga pio whamatalanga al komisina le na whai mai ta mamatina. I le nana whai mele nei al komisina. O su e le me ia sautono tusi lea. Ia pio nela i tau mesina. Wha pia i le sautono tusi le al tamaitai lea. Ia na no ma le na ia i le tamaitai palmia ma na ia tau mesina i le aso fitu. Le aso lima. Ia pina ne winga la whamatalanga. Ia tu atu fo i lai o i le tau mesina. Ia ese aso. Patu ta mesina la fa mai ta mesina ia ta sente mina o tu mai tai palmia o te tala le me fina le wai tangi te ile New Zealand. Ia te mina ia ai le ta wa mai te mai tai ile ia so ese. Ia msiningia fo ia e ese te mina o tu ile te mai tai palmia mai tai ile le o ta wa olise ile na mea le fa mo le vai na me fina fai mai ese tala i mana mana mele tinu wan me tapu nei le wai no mo fam sinonga ia fa pena foi la le mele tu fa pe oi va vau e ina fam tala ina mal tu sida ia o le sa me sa tu va vau e na tu foi leo o leo ia se me fa pena tu pul ia a samul mawina sa ia ta mai tai le va vau e o foi la mele oi finale le nu de fa pena ro tua le nu o mai tai pale mia. Ia, le fila sa mai foi e la ele tina fa pena la toi le fa pui nei ratu ai e no mai ale si tina na i fa mtala foi le mau tina na e le asi me fa pena na tupu pa mena la to mai ta tala le fale ma toi te mua na toi lo ai me le tupu o me la ia e le fa mtala ina le tato nanga le voi o le fa msnonga o le ala mo lia ne te mai tai i lunga tu langa fina le tai tonu leo ia e de sao ia de melina na fai de sao le tu si le no vinga e preferringa mai se tu si tau fa se ne na ne fai lanta to vo o le tu langa na ona o lewo i lunga fam sinunga le ala tati e te mine e le fai anga i foi to le fo tu langa na ai na on fam tala lava ia malam melina na to le fo e fam tala le aso ne mo tatu pukalami. Ia, le la wai lima le whamsinonga. Le whu ta pena leo. Le ala tata wa anga i le whaside le media le na whawhelpo ka lame lea le tau iai. Le sunga ia asiata. Le ana whai atu i New Zealand. Ia, le tatu te lo umalafa. Ia, o nana le anga i ai le tatu talanoanga. I le mwhaina anga i tatu talanoanga na ia lise mal tusi lea.
la wai lima o leo la fo o man tani mai leo lunga le video tato fa longo mo yai ia tato te leo o te li yai nanga mede e o lo mo famis nonga lem fai le tato na to tala noina ai tu nu mo famis nonga ala lang sa fanga le ne se tala telefo o ngol po kalame dia se fam tala telefo le ese senga wal mena we nel po kalame le tato yai wa faali la to te ma fanga le mali foi oi ile official leo ya lenga mo me Somalia famatalanga mal Somalia langa vina le nau wa vela le nau si po kalame le ma mea wa e moi foi dat o leo sa no le fionga komsino leo a Samoa le o mana faila to fono male loia sidi Samoa ya le ye fo ia leo ia a New Zealand lai o Samoa lai lalo lato ya pio na la le la a ngai me si a wala e faina mai ya finale ya le pokalame le tata ya por pokalame le ye sunga ya siat malato ya batu Samoa e tu sa pio tu langa idem ta upu la vale ya dise o le sidi na le tato te pasoa o le te la pokalame le e manatu lato i le o mai le malosi anga o leo Samoa ma le loia side Samoa ma le malo Samoa e le o mai lato malosi anga e vatu i lato fa tulanga vena le molia i lato ona i le lato taltonunga o lei ai le tula fono a New Zealand e pui ai tangata anu o New Zealand la tona taltonunga i le isi mea le mai e fuaia le si atunu ala ye tu la fono malo losi lava a New Zealand e pui ai tangata anu o New Zealand ya o le la tona taltonunga le fasal down ne lungo le lungo penga te fai langi ya ua tatou whanongongo e foi, ua whanongongo e foi na vatu lea mai kia tano beautiful video na langa le la tatou o tasi le mta upu tā ua langa o leu whaatupula ia le vevesi e le tatou atu nui whafo. Mo mai foi tana mai Samoa. Ai me se foi de mata tanuanga foi mai tai le mota. E sene mana i o tatou atu nui. Mana i o Samoa. E le ai ani mea o vevesi e me nei. Iai, e fo ringa mai e sili atu le mana malama o le mamaru le atunu o lono nofo i Samoa. Nai le toa tele o i tātou o lono nofo i whafo. Au te taritonu, e le ai, e sili atu le mana malama o tātou i lau a taritonunga. O le tātou te mingo vaatasi ma le lalo langi i tele atunu. A o le talu wai ono le vevesi lea, o lea lai pi i tu lai mai ai. E sili atu le toa o tangata o loa nofo i Samoa, tato a inga le nuu ma fia, e sili atu le lato malama o lo file mu, aisea, a wafu ilanga ele ono nofo i Samoa le wari ia, le polo kalame lea, ele ono nofo i Samoa, wa ana faile la topo kalame le i Samoa, wa leva lava na whamasino hina. Ai, taipei fui o media le i Samoa, e le ma faina ho, fain whamtananga whapena i le tele ta upu whamasinonga, ai o, vai ele tasele aso lua atu le o mai langa la le wo sa fanga la vanga le ma le la total tonunga e ma faina la to faia so se me tala no ai lunga tu la fono ele ma faina o mai fua ia le ma losi mai a o le tato watu no ia po Samoa ia la to la pui la tu la fono o finale New Zealand ia e ia tato mata to te mara malama tato foi ngo fia tanga te de ma fo fa ia o le ana mai le na to manatu i le vainga na le atunu i le atunu o le fesili la ngana o fesili le fianga te sili le i le asosa i le mta upo le tas e lua ni mea na famtalenga le fianga te sili na matua au fia i lava le ala fulina o mai le mta upo le e fa amana na mai tatou manatua e o no le mta upu mal fams nonga e le mafaina tatou to e famtalaina te pela le mta upu le ya lise le la wa mai le famamanga le fionga komsina leo ia na ngata ile na tatou na ngalo o i mal fams nonga o leo la nga ia to fams nonga na ia pelila
I le mataupu le tauta ia le saunoa, le similia le saunoa ia longo nei. Le mataupu lana le la tātou tatanoa ai. O lea lea tātia mai le tātou mataupu. O lea ua whai mai lātou, le pokalame lea. O lātou, o lai lalo e le puipuinga, o le kutu la fono New Zealand. E pui ei tangata anu o New Zealand, te pifo tātou ni Australia. Fotu la fono e pui ei tātou. O le fesili lao, lea la so fina ngalo iai. Lea la na momole tali ili no sau nole fionga te sili o tokta tule epa. O tokta tule epa, o le fo mai o te maha hainga, o le fo mai o tu la fono. O le fo mai o le portiki. E tele i o whai longa, maurulunga, a ina, o lo i le fionga te sili tokta tule epa pena lausi le fiai. Lea la tātou te fia tali atu ei ia malamala mele mataupu. Whamene tali e le, te sili. Nau pikia mai se tasi o vaenga. Le lana tali mai finale. Mua o na teu te wina le tu la fono i Samoa. E winga mataupu ia whaavao malo i le lua afe, lua sumatasi. O le te unga lana, le na whaamao ni ai, na avatu e le loia sidi tātou Samoa, ia le uso i a tala paunga, mai o Queenslandi. Avatu e le lewa whapipui nei si uso. A whaina ua whapipui tala paunga, ono te unga ma tu la fono lea. O le hala me la le mawhai e de tu la fono tātou na avatu le wari ia. E le whapela avatu Samoa, po se Samoa le ai, e te soli ina lor tu la fono. Soli lor tu la fono. A apa ma tu la fono pe ana sa noa ia longo tino ana nei le afionga komisina leo e le haia se si lunga tu la fono po ai ato ngata te iai tatou lava e lalo le tu la fono le ana le mo batu nele mau le vanga le malato manatu o lo pui lato le tu la fono a New Zealand a watangata no fo New Zealand. I tātou tūlai i a tala paunga i finale nei Australia nei Queensland. E rei whapea na apalai e nā me whapea pui tala paunga de tūla fono Australia o ia se tsenias ele ai. Nā mai lewa tūla fono whaavao maro. Ina wasori tūla fono. Nā apa mai lava a watusi uso i Samoa. Tātou lan me tupu. Whatu laudat lava le ne whitamari a tala paunga. Ai whai matala whataitai na mataupu le wari ia. Nea lau pe pese leo le wari i lea. O mai loa, wā iri loa ia susu e ngā leo. I le whai mai la tau susu e ngā leo. Pei la tau te whaaleanga ina susu e ngā leo. O aia koe ngā susu e ngā whapene. Ngā le aku lava mahama, wa lato whama, wa whōringa mai ai, wa hati rena lato solia tu la fono. O lala wa lau tau loa, o lewa mōria lise, wa lawai o tu la fono. Ala lava e whai lava. Lawa whai ia, ma mai, ia tasi fo iolo ia, ma wha malama le lei, ia tātia ia sunga le lilo ia le iei. A se whai atu lava e le wari le sau sawa ia le awhina le media, le sunga ia siata. O lea nan whai mai iei, a la whai nongut whamana ma whina le uso lea. E whai mai nana whamatalanga. O peia ia o le sifo i leo. Suisu enga. O peia ia o le whamasino. Nena whamataraina whina le o le mele sa tauna whai, o le mele, le aso whafonga Samoa, sa te tau lava na mama. Ma salo ngalo le vanga lea. E le ma whaina whamatala mai e leo. Na ona whaamala malama mai e leo le fionga le komisina. Sina mea whina le tau na malama mai tātou. A o le te leo ringa venga leo le whai. E ftua whaamatala i te tonu al whamsinonga. Le ala nai mafuaina le mawhaina tala noa tātou. Langa o le ala mea la whai e whamsinonga o lea wa uman tātou whamsinoina. O mea nei, le ala mafuai o nā ngai mai leo, e a ngai le wanga lea. O le mea sili na mātu ia le mea lea. O le tamaita i pale mia. Ia fia me. O le pale mia Samoa. O le pale mia le tātou atunu. Le whaaleanga ina le tamaita i pale mia. Ia meisi e leo to whaalongo ni tangata. Wala lau
wala lau atu. Matua ia te maita e palemia, e mahafua mai i le tusi lea, ma le teine leo lise, whaapopo ai man pokalame lea. Lea la wala tu whamtarina, wa peia e mo i mea umane, a lea le whaia whamsinonga. O lea nei mana malama tātou, o lea ua whaia vaenga lea, se mea ua wha leanga ai le whamsinonga a mea tonua a Samoa. A whai neina e wifo lato whamtalanga le whai mai le atunu, le a mafueina mai leo leo e mōria tu e tāo whiai. Se i whai whamsinonga le, a whai neina e whai whamsinonga le atunu. Whai whamsinonga whina le a mea tonua Samoa, ai umai whaleaka e whina le e whai pui pui te mai tai lea pe whaasaraina te mai tai leo lise, se tai te tai. Longo winga, o lea te e umatangata i whafo. Wile lātou tautununga, watari tonu i te whamsinonga le wari ia. A le whaia te whamsinonga a mea tonu Samoa, wa Samoa lea le tupo te whamui lea. O i da le ve vesi, ma le popo le leo leo, o i voi lana teu teu, wale tu la whono lea, le lua whelusu matasi, le ansau no ele whionga le te siti. O le me mua na, sa o vesidi iai, mai te tau whaina o tau talai, nanga lena o vesidi iai. Le mena no luan matanuanga ma le whionga te sili a tokta tu le epa, mana tua tātou, le wali ia, o tu le epa, o le fo mai el tu la whono, ma le fo mai el te maainga, ma le porkiki. E le te so ai whamanga le wali ia. A me lau whainei, pifo ringa mai wasiri atu le lato malamalama. Nai lon malamalama le whionga te sili. A o te sili foi le i whina le wa lua suma tautau sanga o ia ua le tofi pale mia tātou watunu. Le ana whamanga le whionga te sili, me umanei, e tā ua, nanga o i le i rito whā, ma liu tanga, le ana manuia i Samoa. E le manuia Samoa ni tangata pokalame ia. E ne ai ia ma se mea manuia i Samoa. Na ole ve vesi o Samoa le whai pokalame nei. Le ana le pe siri sao atu ai i le na maua mai ai, te whire mu, ma le leo Samoa. Whamaile le whionga te siri. Awane ngalo. E seksengi Samoa le wari ia. E moi o nātou e seksengi New Zealand. Le fta mo ni lato seksengi New Zealand. A nātou e seksengi Samoa. O lea na watupu mai nere mea, lawhai mai lato e pui pui a lato i lalo New Zealand. E ana watato loa nei i le temi nei, o lato o seksengi Samoa. I le tula whono lea Australia le i le temi nei manu mai whitato, a Yesu soli ngā tula whono ma mawha wina matuia, e umana tuli lo whaasalanga nei Australia nei, o no te wa aile Australia po whea le tunu e te sauai. Ina toi whafo e leo oi, a wa pēr sau mai o New Zealand. Ia, tō tele lawa nei, anum whanau si o tātou atunu nei. A mana whapui pui tu laua. Ia na, pai a tole wa toi hawe New Zealand me na mai ai. Ia, o nisi, wa awe toi whafo i Samoa, me na mai ai. Lala ngalo la wanga lea. E leo iese la tō wha malamanga, po iese tu la whono wha pena wha wao malo. A leo o mana wha tino nei atunu nei. Lala o mai nei, whaile la tō wha malamanga. Wha leanga ai le tamo whainga tu la whono Samoa ma New Zealand. O le mena leanga i mai e tātou Samoa. Ona o tua inga ia, wasala lau nunga o penga ta whailangi. I le tina lewa whatpui pui, ia o resi tina lewa maliu. Lea nang tātou whanongo longo le leia tala whataitai. Na mana o le ainga whina le tina le ave sa whatu le iai o le komisina o leo leo. E le whaina ave se longa whaisusu enga whapitoa nani po le ale. Ia. Ta umale susu enga na whamele si ainga. Pi ese mea whina mga le ainga a vele tina whina le tu lau lava. E susungu. Ni ave oma lefu lefu ma lato. Ia le sa whaasino e le komisina le. A lo tala e whamele komisina le sa la laununga. Whamai ua ave susungu ongo o le minsta o whina le o whamai. Ia tōtu i lor minsta o whamai le whionga a balas. Nea le whamai le komisina. O mea ia whamatalanga i sara launa, whamatalanga pepelo ia. Mafua mai, ono le pokalame lea. Pokalame na lea, ne wā ngai mai ai le tula whono Samoa, e a watu.
A whai Samoa na mawhaina watu talapaunga I nei Australia. I lalo o le puipuinga Australia. Ia, o le loia sili a tātou o Samoa, ma le loia sili nei Australia. Na watu e sita mali I lea. Ia, na sa tātou I loa mani nā mea. E le so na whaanga le malu si anga lea leo ma Samoa. Se whanani ma tā upu o onga whapenei. Lea la watu lai mai. Soro te le na whai I New Zealand. Solo te al vaenga leo le fasa na whai New Zealand. E mafua mai esia. Le tua ia le tamaita I pale mia. Le whaaleanga ina le tamari anga o fia me. O tala le anga lava e le tatauna lafo le tamaita I pale mia. E mese lava le mele tu low lava. Wala lau wai le tu langa. Tati rifi e tau tala e mo ia tati e avere tu alalo ma le whaitionga le moto sa movi inga le tua. E a watu le whaitionga wai whaatanga na e whaitio I lunga tu la fono. Le tato whaitionga la lea. Le wata lia te mai tai pale mia. Le uwha maro loa I la auli. E alwe e whaiana murianga. Ale talian murianga. Ona lea. O le whaanongo pēo te mai tai pale mia. Le tato watua pe lea aso ma lea aso. Le solinga e la auli tu la fono. Le solinga la auli le mea. Ia mutau ta malato whainga maro. Ioi. O mena na I lunga. O le whinaunga I mea. O mea wha maumawina. O tala umana vai whai atu le moto sa movi ingo le tua. Ia rau whai mai le whionga komisina watu I laro lato video. Nea nani me watu I laro. O le whai longa na e tau mai ai. Lato I lo le lato bele whai SSC. Ai fai se whamasinonga le moto Samoa. E whamasino na vai video le moto Samoa. Langa le mawhai lava. Ono tu ina lalo se video na whai le moto Samoa vi ingo le tua. Nea lai ei umata to whamaunga. Le whionga professor ia Dr. Afualo. Le whionga te sili a Dr. Tule Epa. Le whionga le hero tatu po kalame le talenga era le pule. La tau ia ono whape nā. Ona tātou tala noa pē lewa yaso ma lewa yaso. Ma le mamaru le atunu. E mau la vaidunga o lato whamunianga e ala le poto sara lau. E ala le poto fau. Le ata mai. Nunga nei a te whiwhango longo te whia maua se me le lei. Se tangata le lei mo me se mawhawhaunga le lei mo oe. Na aru le nunga ko e kiri po kalame le mauta sa mo vi ingo le tua. Ne hala iei ta mamati nā mātu a umale po kalame e kiri po kalame. Whanongo longo ai. Lala iei le whaitionga le a vatu e tātou te reo temi I oi Samoa. Le vaenga nā lea. E leo se whaitionga. A o le whaleanganga. Wa whaaleanga. Le whaaleanga nā e vaenga leo te mai tai pare mia. Lea wala to whai ai, ma leo pipisi atu, leo mafua hainga te e atangata ni maro Samoa. Ala lato pale mia, ngalo nei tangata lato pale mia, mafua mai tangata nei. Tala whatai tai, anam whapea e no nofo po kalame leo, e le ma whina lato tau tala whapea nā. Lea na wai ele lato mau, wa lato whaia nei mea, wai lato te lewa, e le papai maritu la whono a tātou, I Samoa. Lea la wa whaalongo o komisina o leo. Leo so tai ma se tasi fo o leo New Zealand o longa lue Samoa. Lea na whai mele lato malamlama. Ua whaafefe e whinale e tātou Samoa I a New Zealand. E atu roa tangata I whinale e mōria mai o Samoa. O lato tala nei e whai e rea whaina Samoa. E pune anta malama tua po wheme o ilana whamatalanga. Pau mea leo tātou loa nei. Wa ngai mai le ofisa o leo. E tā o fia le pokalame lea, ono le pokalame lea wa vevesi e lea tunu. O isi la mauwhina le pokalame lea, o pokalame lea o le au hainga atoa le pokalame lea. E le tau li tangata ia le ono le whamoe le tupo e nei. Nongo winga, e fōringa mai, nā mai tangata lava a hainga nei, a wa vevesi mai tātou, o lea tātou te atu I lalo I le nganga whina le ia manuia Samoa. I tātou atu lau le tangata nei, ma le tātou leiloa, o lai o ofu mai ofu māmoe. Anu kwa ke leo le whare kongo le luko whi ai, ma ke leo le whare kongo le ki Apollo le lafimi. Ia, tātia nā lātou, ai vai ki Apollo le tua mene, le lai anga I mai le ofisa leo, e anga mai ki Apollo, pa me le lātou whamang, o le ua whaau ngā le leo lea. Masalo ngalo e lātou, whaavā o maro, e ei leo New Zealand e whenga renga I Samoa, I lunga o lato po kalame. Lea lai manino le sanuanga alongo.
o i la ngai mai ai se lato fo ia langona fa so i leo New Zealand i le mele tupu na ngovinga a i o e komisina o finale o New Zealand ma malama le mele tupu e le ai mas fengata le do por vai aso le sidingi ka pidil vanga le avisamo ioi fa pena foi la le lo yasit le mo mana fa tino lo yasit de Samoa lo yasit de Australia e fa pena foi na tato in New Zealand e ma fai foi na salo yasit i laro tu la fono pe no sa no ile finga te sit e le fa pena o me uma lava e koso tu tato e ai ya mata up o le mata up le ve vesi ele tunu o le mata up le tusi dia le ta wai disi le fa mai leo e le fa maonia tai pe uma lava mo le mau Samuel le na tu nungal pokalame dia le na matua ma lepe fo tato wa tunu ba il funga ba ya hainga ono tangata e tali tonu ya Samuel ma tangata e tali tonu i leo awane ngalo Samoa o le mata upu lea o le vā o leo ma tangata nei o whea te tūwai o whea a veilo tapua inga e te tapua i oi le tausia le mea tonu le aia ma se tala leo o whai tangata nei pau ane mele leo e batu e whai whamsinonga a tangata nei le whaaleanga ina o leo whaaleanga so se leo o whaaleanga leo o i lava komisina o leo o matua whaaleanga whaafia komisina o leo ana se vai ati o pe fa pe o le angeru o le tu te tu me mata i mene tu pu mai na se ya o pe fa pe o va tu le tu ya sa o tama a ve o ma angeru te fe ke se fu fuanga vanga de la na so va ai e me faina fa pe atu e te vai atu e le ai ani fa nga o le i vanga de na pa wa mele mana o le o tu la fono e te solia o tu la fono o la tu tafa yoi o le pui o tu la fono ma mai o to yo solia tu la fono o mena leo ai vai tangata nei tele me soli tu la fono to e fa le anga mana tangata to e fa le anga ma leo la tu la fono vola to solia ane mo la to famtala ina ma la to au vai fa atasi e fa matana le tusi le matali tonu i la to le tusi le ana mo to famtala le ana pe pesi etu ne fa ma i mambaro le tunu e o to tele tangata wa tali tonu ya di se ale fe fam snonga le wala to mai fa matala ili ngal venga leo e na ngal venga na leo na se tala fa ta i lava na mai le komisina leo e tau mala mai foi fa fonga anga le tunu a me umma la to susu enga e fai to tonu fa misnonga al fa matalanga le vanga le pe foringa mai motua ta umalo ruina lava mene ma nei ai a fa peto te ta umaula loina le ngal venga leo e ono e o no fa misnonga ta u yai e se fa ngal mele mal mele ya se fa no longo pa ta jo fa misnonga i o fa man manga le na wa fa man na le tunu le na wa be vesia ti le tunu le na foi na Maleifua na fai tio le tunu ia fia me ma le fai nga malone le temio tu la ma le fia te silia takta tu le epa nofo le to ina la mala manama le to ina ia mo man la to fa nga ia le finale ia tu le epa me o man fa nga o ma termine e le ai ma se me la to fa nga ile fia te sili o fa maonia me o man la to fa nga ina le la wa nga ia fia me le ala wata to va ai le termine na tali fia me le tali fia me ia le fa nga venga leo le na fsi le media fia me te moli anga la tanga tane pe a faia me fia me mo ia e le tali te mai tai palmia e te ma faia na tali mai fia me fa pe mai na te moli ina pa na te le moli ina onga le wai lunga le fams nonga le mta se longa la mo fams nonga ia tam fai le te mai tai palmia tali mai le facility ale tali te mai ia na mo ola na vai la foi te mai tai palmia i leo la le fina matanga ta fasa launde e leo fina ia i te mai tai palmia matanga ta fasa launde o leo e pupuetu la fono a le tangata ne wa fai e fa le anga tangata nei o te mai tai palmia o le tunu wa fa le anga toi Samoa vai fafu le ana tonu ole na Samoa le mata apule tupune o le ana wata wai nem fai pole ana wala uloa nei mau mea mani mea e nei mawhai ana whamtarina se mea langa o te whaaro ano le tu la whono le tunu. Tatu wawa aida le mea tu lau lava le mea sawina hauli su wai au nei Australia.
La ma le mai se su le mano, ai mai se pese mai lungo le final lo ye sidi mo le. Ai le wasa wan le au sulu me ne la uli de sau fai ai. Ane le de o mal termine e mate final la ma la uli no ke manga o mai am fa man ne. Le na mo o mal termine. Le na ma fu mai. E fiu la uli su SMS se na fai telefone. E le SMS se telefone na fai. Na bawa tala telefone o fa mala malam le tnu. I mei an tutup. Fa maonia ngoi la uli tonu o le final le I fa mo al parmen. Fa maonia. I lunga fa msnonga parmen fai fa alu o mo fa msnonga te fai fa maonia. Fa maonia tau to pelo ala uli lunga tu spaya. Fa maonia tato va ai mo ye e lunga peng fai langi. Asa tato va ai mo ye. E fa maonia mene. La na me wasa we nei. La na wa fiu ia I nei fa tari. Fa tari mo fa msnonga. Le la tonu wane na, le tāwan ma tāupulea. Lan mo le mai e finale e le loia siri pe mai e finale ma lore nei mai nei su tole fo tu langa na. Ngai le sem o fai tole fo se e fa pe na fa ngale fa ta inga. Ai a me mo fai na vanga le. E atu sa mo se fa mtala pe sa o me nei won me nei. Le ngata fa le nganga o leo. A un fa le anga te mai tai palmia. Ma le atu no ato, ma wo ve vesi e le atu no. Le se senga ne na. Ne na la fa pe wa la nga I mai leo. Ta mama tina e mo mia ta po inga. E ata to tatalo pe le tua a mai la na mi ton. Ta to tatalo mo ko msina o leo. Ia mo pe ia le malosi, ma le loto tele, ma le fa mo nyanga le tua. E fa upenga I pea ia tu lai mai. A vea mo se tai. A vea mo se komisina o leo tala fa sorpito. Na ia maua ina, na wala e ta pea I te apolo. Ma maua le file mua le tunu. O te whawhetai pe atato tilo atu le whionga komisina. E leo se tangata matua. E finale. A o le lona loto, ma le fōringa wa aia. Lo tau mai ai, o tā pena nei komisina, a wala wama tā apu nei. Na vesi mai tātou atunu luafe I le temina mai whenga malo nei. Ne mo o la vai tu atu o meni a tātou I whafo nei. O ma tua wā la wharfunga wā. Ne ala o tātou wawa ai nei. E ta tauana I ese me tāo fia I mene. O te leo tala noa na ni mta apu ianise. Lau I limo o leo, ma lau I limo le whamsinonga. A o te tala noa ele fe wori ia. Ioi, masano ako kongu mo kwa kangi ale fefe. Matua fefe ya. Matua pala aia. Aisia, sa manatu lato ele o mai le tu la fono Samoa. Sa manatu lato temine mai mau penfa pea ele sa usiksengi Samoa. Uzo, o e siksengi Samoa. Ele va pea oro siksengi New Zealand. Na le mawhai ele leana. Na e lafi le tua I le mele wa e whaia. O le wa fola mai e leo. O le whaatari le tunu. O I le tato wawa ai I le tāhua o le mele o le tula fono. A sa wawali mai tangata. Ia, nea nā mo mai whasolonga I a te oto. Leva tenen whaatari le tunu. Lea nā wa tato wawa ai e temi nei. Nea wasau nole whionga te siti. O mana to te tu la fono le na fa maonia na mai tala paunga a faila na mafaina watu tala paunga e mafai watu o to o a me o to faia ya watu o to punto me ia fa matara le tu ni me fa ufa po me to fa matara le tu no to fa matara ina se mea e le mo I a to fa matara ina le tu no peia se mea mo so di tu la fono o le fa nganga te mai ta I pale mia mo to sau noanga mai na fai o lai mau I lalo video leo. A kapa mai foi leo tono moto Samoa vi inga le tua. E la ua tu mar te leo video iai. E wha mau ni ai. Le leva tele. Ai whaftai foi I le whingor komisina leo. Whaftai foi te mai ta I pāre mia. A tono ana tupu I sesi. Ya, o levan tupu ia le whionga le le hero ia Larry Pule. Fiu leo e tama whai ta awhi le mei e whai tangata ne. An mesidi, le wa tupu mar tamaita I palemia. O le tamaita I palemia, o tātou ana. Le ala wa tupu mai nei le whaatumu monga o Samoa.
tamai tai parami se vana le fio le au maro tato malo le fio ngal tia anga tum lifano a le watupu mai i le tasi tai o le atunu le whada nganga lea ma le tua inga lea ma tunga maua lalo Samoa e ale mene ma fua ma pokalame lea le pokalame na lea e le tele se whamatalanga paua tato finau ia tatalo ia mawhai on a vatu pokalame lea e whaatala noa pe moni lato whamatalanga ia e whaasara lau i le atunu i nei le tamaitai palimi ai mese ia talai ia wa pe vesi e tato atunu ia wala lau i tangata ia wala lau atu fia me ta te rifi whamatalanga nunga le ea ia alai to te loa le sai nunga o pinga whailangi mea mau whamatalanga whamatalai ma tua ma lepe ta mali anga le tamaitai palimi ia le ala tonu ana a uwa ai nei le video len fai med pokalame la anonga whangawhau aka ki kilo wha ma ai en mo mea ua o iei ma whawhaunga ia teimi nei la leo ma nama le atunu po whea e whai ilo mana malama ma lau poto ma lau atamai o le tele lawa le tau wha malamina ma watu le atunu i tau pokalame o le whapopoina fuina o tau morianga tonga winga ana o tau tangata atamamai wa lewa na tauna tāwhia ma ta talo i le tua ia to e suile ma fo fo komisina ma lo ia sit ma da tunu an te minela ia de ola la vea foi o to pa me le fa ta tadi e le tunu pa le te me va tu fa pito ai o to fa il famus non olise o batu o to ia o to uma lava fa ta si malise a fa maonia o se me se mene ia te ni lopo ta te ni lo a le vota to lo menen tu pu ta la pau a whai o le umina le ne whapipui e nei uso i e tūlanga ne. O te neolai tauna umi whapipui tangata whape nei pia whamaunia. Peira le mena o te re tau tala i mea tau whamsinonga. Nanga loa i luma whamsinonga. A wa o tau tala le wali ia. Nanga lewa whau au le lato tau whawaleanga le atunu. Ma whai mai o lai pui lato tu la whono a New Zealand. Oi, whaman mole. E pui umata tau tu la whono atunu i e tato te nofo ai. Ai re pui tato pe whape wa soli tu la whono. A whai wa solia tu la whono i finale i whain whamtalanga i ne mele te nofo ai a oe e te seksengi Samoa. O le amela le talia i nunga wha maro. Le te le o le mele te whaia leanga le whaia tunu i whafo. Peia na mori mau mai tato sui Samoa. E se le maa nei o Samoa. I le eini me whape nei, le eini au whasalau e whaia me nei. E ana whafo nei. Al me moni a Samoa, ana le ai tato pokalame. Leo whaatasi me fo i le pokalame le sunga ia pulotu. Sala pulotu, Canada. E wani si pokalame fo nei se tasi fui o tama. Tama ni ia tama. Au le nei ia le tama. Te le lo leile tama. Anma nei ai fo i le pokalame. Tasi na pokalame tama matina mo le vanoa matamata ia. Ma whanongolongi ai. E mai e manatu le lei i mele tupu. O mawanga pokalame le te taun whai loa tu nunga e tato te tatanua. Ia alang wabe vesi te le atunu i te leo ne pokalame. O tasi na ia e fwoi nisi sai i le tū lea ale fast. O mai fwoi la tu whamatalanga. Ia sa atu lavane nau e sui de maro. Ia o lato vai atu pangatia o esi tato watunu. Ngoto yo esi ai. Esi tasi fwoi o tamali i. Na fai mai foi lana pokalame malisunga ia finale a pulotu. Ia nai, o mea nei, o mea fai e le atua. O tangata uma na o whaamatamata e le atua i mea nei. Le ua mai anata uto e whaamatala. Ai le ngata i, le ngata la si pokalame fauna. Whaftai ai sinei tama. Whaamanuia le atua. Whaamanuia na le atua. O le whantatari tali, se temi e tali mai e le atua. Nisi fo i tangata e mai le atua. Mai e tau alea. Rā wata wa aile toa tele o pokalame ne, wa mahui mai laro. Mahui, masalope te toa whaai ko koe. Masalope umalewa yaso wa ko o koru, ko o lua. Na toa tele o tangata ina whasara lau i mea umane, wa malama, e fwese tasi o pokalame. Tu lau lava, tu lau arisunga le. Ia le ngata ia sala finale a pulotu, ia pena fwesunga ia iti, tu lau iti, le whare nganga o nei tangata o iti. Ia, tō wa ai nei tō kamai na whaia whananganga nei.
Ia mai tilo tu la fono. Ama ai ale anga me leo I tangata nei. A ngai fu leo tangata tu tas. E moi fale ata. Auni fa pe o tau leo tatou ne tatou te ola I lalo tu la fono. E le ngata tu la fono le tua. Au tu la fono fa malo. E fa na mai uma lava tu la fono le tua. E sava vali mai tatou. Awala ne fa pe oe e se me pui oe. E uma I fa solo mai ale o leo fa solo mai ya. Nanga o lea Samoa, e leo vevesi Samoa. O ai le vevesi, o tātou fafo. O tātou la lea, o wha vesia le tunu fafo. Ma a fia tu loma Samoa, na wa apa ma tu la fono Samoa. E le ei la pule Samoa tu la fono ni sila. Ai ei le vao wha ana malo. Ai mese a tua inga ia, o tato tamai tai pare mia. Ioe, sa whaifoni mena ia tule epa. Sama tua ao mai dawa tangata nei tua ia tula epa o malei tua mea nei. O malei whamisinonga o wheo iai. La ia ma se mea. Ma maha lawa le whianga te siri. Nea whaimua mai whai a whia me. Ia le mele ma nei ai. Wa whai a whia me. Awa iai tātou. Ia lea la tātou o malawa le maoto sa movi ingo le tua. Tātou ta talo ma le komisina o leo. Ia whaatu mawina pere whao ingo le tua ia te ia. Ia ma whai I lona taimi. Na fo ia vafi tauri le tupu fafu. O te taro na tātou, tā puai. Ia, e toi whai atu fo tātou update mo le aso tai au. Whapenana wha amana mna maina. Nanga leo tātou wā ai. I le keke o le moa rau kingi ia. Tara noa mai fu wafu vai. Tara noa mai fu wafefi. Aisia, lau mafo whau tu la fono. Ia, tātou wā ai nei le vāo tu la fono. Tu la fono New Zealand ma tu la fono Samoa. Tata noa tu la fono, whapero tu la fono, les tu la fono. Whale tonunga, te le vaenga le lafi lalo lau tu la fono. Whamaida, ia mea vapu. Ia wā mele la to te whai e. E o fui whai mai o ia auto stem. Me lana, ia tu ielu mo le leo. Na ua whionga longo, ma le mamano le ofisa leo, whamanuia le tua. Ta talo atu pēle atu nu e tō whaiva. Awani tō mawhau. Le ai o Samoa atoa le tua o tō. Na o sina vaenga ia. Le tam whai whavalea mātou I whafo. A o Samoa atoa. Lai tua o lo whionga longo. Ma le mamano le ofisa leo. O tō whaiva na. Am ia tō vai teimi. Watu tupu mai nei mea. Ai ma whai tō vai teimi. Ono tāo fia. Ia maua le fia de mua Samoa. Ia o tō. Ia maua fo se fia de mua mātou I whafo nei. Wa safa mātou I whafo nei longo. Ma le pale mia o Samoa. Ma toa safa mātou I le tele o tau whaleanga. Ma lau whai tala pe pelo ia whasala I whafo. A o tu iei, a sau malama le tu en whaina watu tangata nei. A tonu e tau fia lo mea nei. Ia, tu sale mātou m Samoa. E sene mani o tala mei Samoa. Whide mua Samoa. E ne hangi se kalangoni whasa. Mani e HRPP, man tau tu. E ne hangi se tala noi nā mea. E ne whaini se tala noi nei. Mea vevesi intusi. A mātou I whafo. Ola makua vevesi ia. Mafua mai tangata nei toi titi. Nanga lei whaporo kiki tua. Le wa se en mea. Mana ia. Tato talo le tua mwhaina awen vanga le. Sue pela mi o tono le tua. Wa te tari tonu. E tau fia lopo ka lame nei. O maloma le vevesi. To e fo ia leo Samoa. E tu sabe te HRPP, pe te whasa. E rea se me te whanga ule malia e fo. E ke aka mai fia mi. Au fia ui o nara. Whapena le ranga sa tato iai. Au teimi nei. Ke ia mo le fia kaukala mai desi. Mafua mai po kalame nei. Nanga ala mai whanongongo ai. Lara foi nāt whaftai e le tua. Le wai nei po kalame fōui o mai. E whamatala ina mea moni. Ia. La tatu wawa ai. Wa uti teimir ti apor. Ia. Whaftai rawa ta māma tina mo tātou po kalame I le nei aso. Bi ia le tua. Whaftai a Yesu. Whaatasi mai. Whaftai le anganga pa ia. Whaftai I le tua ma le tūlanga o whaatātia I tātou nei teimi. Tātou te tutu whaatasi mō lana mea tonu. Ia, toi mō whuri tātou whanua, tātou te whaasoa le aso tai au, ta māmatina, ia reo te vai atua o te mea alo I tole fua e whinga renga. Ia, mō whuri se aso le nei mō tau, me se whai uso mutu whaafine, ia, ono sai. Ia, ngā whuri tātou whaasoa pe tai au uma. Ia, so soani I fo I lo whoi whinau mō le amea tonu. Ia, mō wali whide mua sa. Mō whamangalo tu fo I. Ia, u whita mai, to te re rātou I whangau le mali au te hita. Sa mua ia rofa. Rita na tia polo kam whaina we kule se moe. Ia me wha haloa tu lisi uso a tangata Samoa. Ia tākia ngā meo
o finga unga mo me o porkiki. E tātou fōi toi wha fōi Samoa i te whea whani, pe on tātou nau ai, toi tu la e maina whionga te siri, e mauti noa, e toi fōi i Samoa i te mana ia, mana manu se, iai whamanuia le toi tamā, ai fōi tamā mati nai le fie tātou whāsoa. Ia wale popole fua, tu ulu mo le tua me umalafa. Ia, tātou whai u le sofa mamaru le tamā, le alo, mana nganga pa ia, mai, se pese whai u le tātou pokalami me whao lava, tai lava. Samoa, Yesu.